Terima kasih sudah klik channel kami. Update hari ini dari Jalan Haji Burlian ke Jalan Jenderal Sudirman. Panas. Ado hidup AC duo. Terus, terus. Terus saja. Adek sekolah Umi deh, dari sini. Iya. Iya. Mana, Mi? Lu jalan ini. Oh, iya. Jalan Asta itu. Udah kami nggak naik LRT, stop sini, masuk. Sini, Mi? Iya. Naik sini ya? Nah, keluar tuh di jalan apa, Mi? Apa, Mi? Oh, keluar? Iya. Melok kawan. Kalau masuk, naik ojek. Ini nak ke Merdeka dulu gitu nih. Besak ke sempan adek sekolah nih. Sekolah sempan biru be maki be. Sempan SD merah putih nih. MPLS ya. Kalau ini kena lengang. Dak rami. Dak, lancar. Ini ya. Kalau bagi orang Jakarta sepi ni, Bi. Ya, emang sepi. Emang. Kalau bagi kita ni masih rami. Dek, adek kemarin dak belajar ya, belajar ini, Dek. Balik ini. Apa ini, Dek? Ya. Oh, kosong lagi. Kosong. Lah dipakai jemuran tu, Juk? Belum. Apa belum? Mana makanya? Hah? Mana makanya ini apa? Sekarang nyuci di laundry sana ya sama cuci. Rumah ini? Iya. Dak lagi kau nyuci kenyo? Dak, aku bae nyuci baju aku dewek. Karena aku dak pasang baju aku. Iya. Ai, boleh lah wong duo ekok tu laundry. Boleh aku melok ngentok cak. Bu aku tiga ekok. Cak aku tu baju tedok, baju aku seharian kan terpotong kan. Benda bae cepet-cepet. Oh, jadi dak lagi nyuci dewek mak ni? Dak, boleh kalau makin mesen pas makin nyuci apa, mesin bae. Oh. Tapi biasanya, Bu, laundry tu pas timun. Lah, sayang je tu. Yalah. Sayang mesennya dipakai-pakai. Iya. Dak sebulan sekali, Bang. Aku sebulan, 2 bulan sekali gitu. Kami man laundry, dak ke laundry ya. Sekali nyuci be. Banyak kami ini nak. Menjak dio lah besak ini kau. Celano dio be, aku tadi nyuci limo ikok. Celano dio be, sehari semalam limo. Ha. Belum baju, bajunyo nak genti. Bawa dikit genti. Ah, dak kelondean aku. Ajar apa nak genti ya. Baru mulai kemarin ya, baru. Oh. Mulai, belum diambil pun bajunya. Masih sana bajunya. Gimana? Tahu di mana, apa depan tempat dia jualan tu kali. Oh. Jadi kosong. Dak, dak. Bi, Bi, dak nyingok dah, Bi. Kami masih juga dalam tempat. Oh. Apalagi kulit cak mereka kuat jiwanya. Apa tak hijau? Apa? Salah. Banyak tak nyanyi. Dari sini apa kita? Ini. Mak sana. Masuk nak situ juga lagi. Kalau dari sini dak kena merah. Iya. Nah.